Sobrang ingay po. Look. Gusto kami na eh. Ha? Bridget, tingala! Bridget! Bridget, tingala! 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 Bridget, asan yung moon? Ay, may nagigil. Sabi mo. Ay, ayan na. Yung asawa na papakuwat na. Yung video mo. Angas na sound effects eh. Ano na bala? Say hi ka! Say hi ka! Say! Hi ka sa vlog ko! Hello! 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 Hello ka daw doon! Hello! Bridget, hi! Bimo ha! Tingala! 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 Bridget, tingala! Bridget, tingala! What's in the moonlight? Tumingin lang si Isa. Tingala! Tingala! Siguro yung pante. Tingala! Tingala kaya? Oh! Nakatingala si Bridget. Ibalik ko na doon. Ha? Okay. Bilis, lumakas ka pa, please. Lumakas ka pa. Di ba dati may pag nag-ubad ako nakatilitik ko? Niyok? Saka pinibidyo to. Pinibidyo ko, may utong. Alam mo, pwede ko rin maligo sa ulan, ha? Yung sungkutin ko yung spoon. Spoon, baby. Pangit. Uy, ayan o, maganda. Uy, may ganda. Pangit kaya? Yellow kasi. Ah, gigi! Gigit, gigal! May sabi na sa'yo, gigit kanina. Hinedbat to eh. Hinedbat. Tingala, tingala, tingala! Yung sa dito mo. Bridget, tingala! Bridget! Bridget! Bridget, may star ah! May star! May star! Ang gagi galing ah! May sabi ka gano'n mo. Di ba gano'n yung lang ginagano? Di ba sa ako dito, Pram? Galaw mo? Gigil! Gigil, gigil, gigil! Gigil! Gigil ba? Gigil! Laki ng mote. Tita, may magkapatid ditong girl. Tita, may magkapatid dito.